baire ngora security police tokonye ba contain ngora baligeri asebekanye biamono sana sogocha gotoa pole oyongo jiko kolera no mokoyo ye sebede opore Lucy biamono abanjali mbiyamole mwezi biyamono nkolera tole tokolera mokoyone oyonkinia nje nona akamenyire bwoye munanduete bwoye nkagenda naiche bwone mokoyone unarwarete nobotua agenderere komorwanerera lakini Nyasaye akamwanja mono naenda akamurangeria obo maene unoyo minto kwana daktari nancheta banchali noene kere tokwenda nyomba igo kware konyoranga chisimi na banchali taliondako agokwanera gusemoiri lakini omonchali ogokwana goikamo tegerere mbiyamono abanchali ba minto biyamono naende Nyasaye basesenie ekiagera naino mwamorwanerera ogokonya kwarwete koruga iga nabo kware kworokinga mwamorwanere naende naino mwamwanchete korende Nyasaye akamwancha mono umurangeiri bono abana abaigwa baito Stella Francis na abande kaki ntomanyete ayari moigwete ntokonyara koigumono una moigwete lakini na intu na bairi ntoigwete ikiagero yominto Angelina na ararete no yominto umweshimiwa nero rarire nkorera tole twensi ikiagera nabana ba minto naende batubegete ntigatigi mbiyamono kaki tigato twara omorembe eshere yere buya egere na intu twetoginga mbiyamono ase eshere yo mweshimiwa yarenge ngiya mbiyamono yo minto Lucy, thank you so much. Bono tigan kolera iga gente ke matungo batebi kiringa ase incho monyene abange mbamanyeti omweshimiwa pole garenge tata moke na ande ese mirimo nakorire mweshimiwa ngete na nkonyeta abandi bakagete ngaki na chite ngatoka Kenya Fund itingoro basaigo omuntu narengo nsugumete igakara mwanya olestima agaiga mona gotega no gamba ya no pole ikiane rombege torro tokolega asinere ede torabio bonchari taribu yabo abange mama itinga nero kwatega asiyo negento kierige akwa na inkerora tribobe gakyo Kenya ngima chi constituency tano chibwate chiparna bonchari akuna bonchari ese nyanse ngima igetanga ine igo